koutou ngā mātāwaka o ngā hau e whā. He kaupapa kōrero tēnei e hāngai ana ki te matawā. Ko tēnei te matawā. Matawā, karaka, rite tonu. Ko tēnei te ringa roa. Ko tēnei te ringa poto. Ringa poto, ringa hāora, rite tonu. Ko ēnei ngā hāora, arā, ko te kotahi karaka, rua karaka, toru karaka, whā karaka, rima karaka, ono karaka, whitu karaka, waru karaka, iwa karaka, tekau karaka, 11 karaka, 12 karaka. Ko ēnei ngā haupū. Haupū meneti rite tonu. Arā, kotahi, e rua, e toru, e whā, e rima haupū meneti rānei. Mai i te. Arā, e rima haupū mai i te. 10 haupū mai i te. 15 haupū mai i te. Hauwhā mai i te rite tonu. 20 haupū mai i te. 25 haupū mai i te. 29 haupū mai i te. 30 haupū mai i te. Haurua mai i te rite tonu. Ki te, arā, 29 haupū ki te. 25 haupū ki te. 20 haupū ki te. 15 haupū ki te. Hauwhā ki te. Rite tonu. 10 haupū ki te, e rima haupū ki te, e whā haupū ki te, e toru haupū ki te, e rua haupū ki te, kotahi haupū ki te. Hmm, ko te aha te wā? Te wā o te kai pea? 12 karaka. 12 karaka i te rā. 12 karaka i te rā, rānui, rite tonu. Poutūtanga o te rā, rite tonu. Poupoutanga o te rā, rite tonu. 12 karaka i te pō. 12 karaka i te pō, waenganui pō, rite tonu. Wehe rua pō, rite tonu. Nō reira e te whānau, koinei. Tētahi whakamārama mō te matawā i te ao, i te pō. Haumi e, hui e, tāiki e.